essayé plusieurs fois, autant me dire qu'on s'est fait avoir en fait. Mais non, non, c'est juste un jump par-dessus. Mais tu vas vite voir que derrière, c'est carrément pourrave quoi. En fait, ça fait un petit dévers pourri avec une petite cassure. Non, c'est juste qu'ils ont... La piste était là et ils ont élagué un arbre ou l'arbre est tombé, je sais pas. Ils l'ont laissé et... Ouais. Ouais. Elle clignote la caméra ou pas? Ça va. J'appuie une fois. Ouais. Et après ça va bip bip bip. Ah ouais, et c'est donc parti. après t'as un truc rouge LED ici et de l'autre côté. D'accord, ouais, quand tu as... Ouais. Et après quand tu l'arrêtes, il n'y a plus la lumière rouge. Ça fait 5 bits. D'accord. Bah, Celle-là c'est relou parce que selon quel bouton t'appuies, ça te change le mode et tout. Je sais pas si elle filme. Ouais, Là. moi c'est juste un bouton Ouais. et tu choisis. C'est une GoPro? Ouais, C'est une nouvelle, ouais. ça se ressent. Ouais. Et soit tu changes le quick time, soit c'est genre t'as un bouton derrière. En dessous. Un petit affichage LED en dessous. D'accord. Donc c'est intéressant. Ouais. Bah alors Solal, évite de bloquer la roue arrière parce que du coup tu glisses. J'appuie un peu et après ça... Ah ouais. Ouais, c'est parce que t'as pas beaucoup de crampons derrière. Mais vaut mieux la laisser tourner que la freiner. Alors? Non, on monte là. Bah, elles sont toutes à peu près similaires. Ah oui, parce que les Ah, c'est bon. Achète un... J'en ai un, mais j'ai une vis qui tient plus. Du coup, elle aurait fait ça. Non, en fait, elle marche pas celle-là. Ah, c'est plus long. Tu vois, moi, avec les deux, même la première et la longue, ça marche. Allez, les enfants, c'est... Voilà, j'ai la longue. Mais je pense que c'est un pas de vis qui est mort. Ouais, gardez vos distances, hein, les gars.
doublé Charlie et je me suis vautré dans Solal. Ah bravo. Ah mais c'était marrant parce que j'ai rien compris de ce qui s'est passé. Là, sur le caillou. Donc regardez bien la trajectoire que vous allez prendre hein, pour arriver ici. Sur la dalle c'est un peu plus simple. La seule chose c'est derrière, faut bien faire gaffe. Voilà. En face de toi, un peu à droite là. Plus à droite. Ouais. Un peu, ouais. C'est pour ça qu'on est prudent aujourd'hui. C'est pour ça qu'on est prudent. Oui, il n'y a pas l'écran. Je vais pas trop près. Hein. Je m'en fous de toi, Louis. Oh, filmer Louis qui s'arrête. Allez, quelqu'un peut tomber là. Tu ne tombes pas dessus. Tu vas où? Elle est plus galère cette trajectoire.